Dewch i ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint yma cael dod i'r di, ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti, yn gweddio bydd dy ysbryd ar waith, y bydd y bresenoldeb i'w deimlo gan bob yr un ohonom. Tywall dy ysbryd arno'n felly nawr, ni'n gofyn hyn o trwy enw y ceidiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych chi'n dechrau drwy ganhau'r emyn rhif 20. A ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr, y tri yn un a'r un yn dri yw'r arglwydd a ddolwn ni. Emyn rhif 20, gewn ni sefyll uwch addi. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn y drws nesaf yn y neuadd. Fe fyddwn ni'n cynnal ein cwrdd gweddi misol ar y drydedd nos Iau o'r mis. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am 2:03. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 243. 243. Amen.
Mewn darlleniad o'r Efengil yn ôl Luc, yr 8fed benod. Luc penod 8 ac yn dechrau'n adnod 41. Ac wele daeth gŵr a'i enw Jairus, ac fe oedd lywodraethwr y synagog, ac fe asyrthiodd wrth draed yr Iesu, ac atolygodd iddo ddyfod i'w dief, oherwydd yr oedd iddo ferch unig anedig, ynghylch 12 mlwydd oed, a hon oedd yn marw. Ond fel yr oedd y fe'n myned, y bobloedd a'i gwasgant ef. A gwraig, yr hon oedd mewn diferlif gwaed ers 12 mlynedd, yr hon a dreiliasau a'r ffisigwyr ei holl fywyd, ac nis gallai gael gan neb ei hiachau. A ddaeth o'r tŷ cefn, ac y gyffyrddodd ag ymyl ei wisgef, ac yn y fan y safod diferlif ei gwaed hi. Dywedodd yr Iesu, pwy yw a gyffyrddodd am i? Ac y phawb yn gwadu, y dywedodd Pedr, a'r rhai oedd gydag ef, o feistr, y mae'r bobloedd yn dywasgu, ac yn dyflino, ac a ddywedi di pwy yw a gyffyrddodd am i. A'r Iesu a ddywedodd, rhyw un a gyffyrddodd am i, canis mi a wn fyned rhinwedd allan ohonof. A phan welodd y wraig nad oedd hi y guddiedig, hi a ddaeth dan grynu ac asyrthiodd ger ei fronef ac y fynegodd iddo yngwydd yr holl bobl am ba achos y cyffyrddasau hi ag ef, ac fel yr iachasid hi yn ebrwydd. Yntai a ddywedodd wrthi, cymer gysur ferch, dy ffydd a ddiachaodd, dos mewn tangnefydd. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi a dyn harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint a'r cyfle yma i ddod unwaith eto ata ti, at do'r seddfainc sydd yn o'r seddfainc o'r ras, ac i ni'n dod felly trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy ei fywyd a'i farwolaeth, ei atgyfodiad ef, trwy yr hyn a wnaeth yn ein lle ni, iddo gyflawni ei holl ofynion y ddeddf, gan nad oedd yn bosib i ni wneud hyn, yn ein cyflwr trienus, yn ein cyflwr pechaderus a thywyll. O Dduw, doedd dim un gobeith i ni gyflawni unrhyw ran o ddair di, ond eto Dduw i ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod fel rhai sydd yn lan ac yn bir gan i'r arglwydd Iesu Grist gyflawni'r cyfan yn ein lle. Ac o Dduw i ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod fel rhai sydd yn lan ac yn bir yn dolwg, ac rhywbeth na wyr y byd amdano, y byd yn edrych ar y fath eiriau fel balchder, ac eto Dduw i ni'n gwybod ein bod yn gwbl bir yn dy olwg di, gan ein bod wedi'n golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist, gan ein bod wedi'n gorchuddio a'i glogin o gyfiawnder ef, ac nad oes unrhyw rhinwedd yn omni yn hi, nad oes unrhyw weithred gyda ni i ymfalchio ynddo. Ond yr unig beth i ni yn gallu dweud ein bod yn dod yn ei heiddiannau ef a thrwy ei enw sanctaidd ef. Ac felly o Dduw i ni yn sefyll o'th flaen fel dy blant, yn gwybod ein bod yn cael derbyniad gen i ti, gan i ti anfon dy fab i farw yn ein lle ni. Ac felly, os i ti anfon dy fab i farw yn ein lle, rhaid dy fod yn gwrando arno, rhaid dy fod yn ateb gweddiad y blant, mor tueddol ydyn ni grwydro i'r dde ac i'r chwith, mor aml yn dy adael di lawr. Ac eto Dduw, mae plant i ti ydym, ac felly yn gwybod, dy fod ti yn ein caru ni, dy fod ti yn gofalu ac yn darparu ar ein cyfer ym mhob achlysur bywyd. Ac felly o Dduw i ni yn gallu dod o'r newydd yn gofyn am y nerth sydd ei hangen ar gyfer y dydd, ar gyfer y dyddiau sydd yn dod, y dyddiau a pa bynnag mor hir y bydde di yn caniatáu i ni rodio ar y ddaear yma, neu hyd i ti i'r arglwydd Iesu ddychwelyd i'r ddaear yma. O Dduw, i ni'n gweddio am y cyfnod hwnnw, y bydde di yn rhoi dy nerth i ni, i fod yr hyn dylsen i fod, i fyw mewn ffordd sydd yn dy ogoneddu di. Ym mhob agwedd o'n bywydau ni o Dduw, i ni yn cyffesu yn aml, yn ddyddiol, ein bod yn dyfethu di, yn dy adael di lawr. Ond yn gofyn i ti o Dduw i ti'n helpu ni ac i ti'n tywys ni ar man lle byddwn ni yn byw mewn ffordd y gallwn ni ddweud dy fod ti wedi ei nerthu ni. Felly o Dduw, i ni yn gofyn am dy bresenoldeb yma, i ni yn gofyn ar i ti fod ar waith yma, ni'n gofyn i ti ddod ac i weithio yng nghalonnau yr rhai hynny sydd eto ymhell
oddi wrth dy fendithion di, dy ras di, i gael cymdeithas a thi, o Dduw, rhai wedi bod i'r oedfaon hyn, sil ar ôl sil, ac byth wedi cael cymdeithas a thi, yn canu'r emynau, yn cael ei llygad yn ystod y weddi, yn darllen y geiriau yn dy air di, yn falle'n gwrando i ryw bwynt o'r bregeth sy'n yn cael ei bregethu, ac eto o Dduw, erioed wedi bwydo oddi ar y pethau hyn, erioed wedi mwynhau y moliant a'r mawl, ac erioed wedi cael cymdeithas a thi. Ond o Dduw, i ni'n gwybod y gall ysbryd i trawsnewid pethau mewn eiliad. Ac felly o Dduw, os oes na rhai yma sydd yn ceisio, os oes na awydd yn eu cylonau, i ni yn gweddio ar ei ti i ddod ac i'w harwain nhw at droed y groes hyd yn oed y prynhawn yma. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'r dydd i ti ar dyddiau sydd yn dod, i ni yn gofyn i ti nerthu ni, ac i agosau at ni ym mhob cyflwr, ym mhob sefyllfa, ym mhob pryder, ym mhob ofn, ym mhob tristwch, y byddu di yn dod a chysur yr efengil i bob yr un ohonom. Ac o Dduw, gad i ni deimlo da agosatrwydd atom ni gyd. Te'r trigarha a diogelan hamser ni yma nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu am rhif 309, ond hefyd 310. A oes gobaith am achubiaeth, oes maddeiant am bobau, a oes hedd am edduguniaeth, a oes ceidwad i'r faith rai. Oes, medd Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperais aber llawn, mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. 309 ac hefyd 310 yn ei sefyll i'w canu. Oh
Byddaf yn testyn o'r efengil yn ôl Luc yr 8fed benod ac adnod 45. A dywedodd yr Iesu, pwy yw a gyffyrddodd a mi? Ac a phawb yn gwadu, y dywedodd Pedr a'r rhai oedd gydag ef o feistr, y mae'r bobloedd yn dywasgu ac yn dyflino, ac a ddywedi di pwy yw a gyffyrddodd a mi. Wel, mae'r darn yma yn dangos parodrwydd yr arglwydd Iesu Grist i ddangos trigaredd a thosturi bob adeg. Wrth ddarllen yr efengylau, fe fyddwch chi yn darllen am fywyd yr arglwydd Iesu Grist, am ei athrawiaeth am ei weithredoedd a'r hyn y byddwch chi'n gweld yw'r cydbwysedd perffaith, wastad y cydbwysedd cywir, a'r trigaredd parod yna, a'r ba bynnag adeg, hyd yn oed yr oedd yr Iesu yn ddyn, ac mi fyddai adegau wedi bod yn ei fywyd pan yr oedd wedi blino, pan yr oedd yn brysur, pan yr oedd yn ymwybodol o'r cyfrifoldeb oedd ar ei ysgwyddo fe, pob math o bethau felly, ac eto gyd dro o tro mi fyddwn ni yn darllen am y parodrwydd hynny, drwy'r adeg, i wneud yr hyn oedd yn iawn. Ac yna i ni darllen adnod 41 a 42, ac weledaeth gŵr a'i enw Jairus, ac fe oedd lywodraethwr y synagog, ac fe asyrthiodd o'r draed yr Iesu, ac atolygodd iddo ddyfod i'w dief, oherwydd yr oedd iddo ferch unig a nedig ynghylch 12 mlwydd oed, a hon oedd yn marw, ond fel yr oedd fe yn myned, y bobloedd a'i gwasgant ef. Felly oeddech chi'n gweld yr oedd ar ei ffordd i achau'r ferch 12 mlwydd oed. Ac tra ar ei ffordd yno, fe gafodd gyfle arall i ddangos trigaredd, ac oedd yn brysur. Yr oedd na dorf yn gwasgu, yr oedd pobl am ei weld ac am ei glywed Ac yr oedd ar ei ffordd, a beth ddigwyddodd, fe ddath y gyfle, a ni'n cael yr hanes o iachad o wraig a fi yn sâl am gyfnod hir. Ond hefyd yn y darn yma, i ni'n gweld ei fod yn dangos paradrwydd yr Iesu i ddelio a phob math o bobl. Nid yn unig pa bynnag adeg, ond pob math o bobl i ni'n gweld bod Jairus, bydde fe a'i ferch felly, yn gyfoethog. Ond yma, yn y darn i ni'n edrych arno y prynhawn hwn, i ni'n gweld yr oedd yn delio ar wraig, oedd wedi bod yn sâl am gyfnod ac yr oedd hi yn dlawd iawn. Ac felly yn wahanol i gymdeithas heddi, nid oedd ots pwy, ble na phryd. Nag yw hwnna'n hyfryd. I ni'n byw mewn rhyw gymdeithas bach afiach ond ydyn ni. Os i chi'n rhywun, yna mae e'n ei gwahaniaeth yn drist iawn, mae e'n ei gwahaniaeth ond diwe. Os oes gyda chi enw, os oes gyda chi rhyw gysylltiadau, yna mae'n mynd yn bell. Ac efallai gewch chi rhyw freintiau goriwch pob un arall. A dwi ddim yn sôn yn deg iawn, nag yw, bod rhai efallai oherwydd bod nhw'n gyda rhyw enw cyfarwydd adnabyddus bod nhw'n cael rhyw freintiau cyn pobl eraill sydd yn fwy cyffredin. Rhai sydd â llawer o arian yn cael mwy o freintiau na'r rhai sydd heb. Ond nid felly gyda'r Iesu. Mae'r Iesu fan hyn yn dangos trigaredd at y tlawd a'r cyfoethog. Ac felly y cyfoethog, maen nhw'r un mor anghennus yn dyn nhw. Bod nhw'n meddwl bod nhw'n lot yn well, maen nhw'r un mor anghennus ar tlawd. Ac felly pa bynnag sefyllfa, pa bynnag adeg, sy'n ots ble, pryd na pham, yr oedd yr Iesu am ddangos cariad a thosturi ar unrhyw adeg ac i bob math. Wel, mae'n benod cyffroes, mae'r holl o'r efengylau yn gyffroes iawn, ond yn bennaf, yn arbennig fan hyn i ni'n gweld yr amrywiaeth. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar hanes o wraig yma fi oedd yn sâl am gyfnod, ac felly y penod cyntaf fydd afiechyd hir, ac yn ail ffydd syml, ac yn olaf yn drydedd trawsnewidiad llwyr. Wel, yr afiechyd hir yma. Adnod 43 a gwraig. Yr hon oedd mewn diferlif gwaed ers 12 mlynedd, yr hon a dreiliasau ar ffisigwyr ei holl fywyd, ac nis gallai gael gan neb ei hachau. Nag yw na'n ddarlun trist. Yn Marc, yn adrodd yr un hanes, penod 5 adnod 26, ac oedd efasau lawer gan laweroedd o feddygon, ac a dreiliasau gymaint ag oedd ar ei helw, ac ni chawsau ddim llesad, eithyr yn hytrach myned waithwaith. Mae'n gwneud ofnadw. 12 mlynedd o ddioddef caled.
Dioddef o afiechyd nad oedd gwella ohono ar y pryd. Doedd dim ateb, doedd dim gwella ar yr afiechyd. Oedd y meddygon pryd hynny ddim yn gwybod sut i helpu'r ddynes yma. Roedd hi wedi dioddef cymaint a doedd dim syniad gyda nhw sut i wella y cyflwr trienus yma. Ac fi oedd hi at sawl meddyg a gwario llawer o'i harian. I ddweud y gwir, siwr o fod, ei holl arian ar feddigyniaethau amrywiol, a dim un yn gallu lleddfu ar y salwch. Yr oedd yn drienus iawn arni. Fe gollodd hi bopeth. Fe gollodd hi iechyd. Fe gollodd hi chyfoeth. Fe gollodd hi hefyd safle o fewn cymdeithas oherwydd natur ei hafiechyd o ran y byd crefyddol. Fe gafodd ei gwrthod. Hyd yn oed y rai crefyddol oherwydd ei natur y salwch. Fe gafodd ei gwrthod. O, bydde hyn wedi peri digalondyd ar wahân i'r gwendid corfforol bydde wedi teimlo. O, bydde wedi peri digalondyd wedi cael ei gwrthod gan gymdeithas, cael ei gwrthod gan y byd crefyddol. Mi roedd hi'n dioddef yn gorfforol. Mi fydde ei selder yn siŵr o fod wedi taro arni. Digalondyd, unigrwydd ar ben yr holl ddioddef corfforol. O, gallech chi ddweud, doedd dim goleini ar ddiwedd y twnnel i'r ddynes yma. Nag oedd dim byd, dim arwydd o ryddhad. Pa arwydd o ryddhad oedd i'r ddynes yma? Pa obeth oedd ganddi? Dydyn ni'n gwybod beth oedd yr holl sefyllfa gyda'i theulu ac yn y blaen, ond fyddech chi'n meddwl trienus oedd ei chyflwr. Dioddef blwyddyn ar ôl blwyddyn, a dim arwydd o ryddhad. Oedd wedi siarad gyda'r gwybodaethau i gyd, a dim un yn gallu helpu. Fe dalodd hi holl arian, a doedd dim gobeith. Ond yna, fe glywodd hi am yr arglwydd Iesu Grist. Fe glywodd hi am ei hanesau. Nawr dychmygwch beth oedd hwnna fel. Doedd falle ddim disgwyliadau, falle ar y cychwyn, ond oedd wedi clywed am hwn. Ac wedi meddwl, wel, dyma oedd ei gobeith olaf. Mi fyddai siwr o fod i meddwl, wel, os yw yn yr ardal, os yw yn dod ger bron fy nghartref fi, os yw dwi'n gallu dod yn agos ato, dyma fydd y unig obaith. Ac efallai mi fyddai wedi aros i fy amyneddgar, dwi'n yn gwybod amyneddgar fydde'r gair, ond mi fyddai hi wedi bod yn aros i'r Iesu agosau. Wedi clywed amdano. Chi'n bod yn yr ysgrythu'r ceir darluniau o bob math o bobl, ond yma mae yna ddarlun o rai sydd efallai wedi bod yn ymwybodol o'i pechod ers cyfnod hir. Fe allwn ni cymryd y darlun yma o'r ddynes yma wedi teimlo ei salwch, wedi bod yn dioddef ers 12 mlynedd, ac efallai disgrifiad ysbrydol fan hyn o rai sydd wedi bod yn ymwybodol o'i pechod ers yn hir. Wrth gwrs, gall y darn yma o'r ysgrythyr fod o werth ysbrydol i'r sawl sydd yn clywed yr efengil am y tro cyntaf ac erioed wedi ystyried ei hunan fel bechaduriaid. Ac mewn un oedfa, fe allai'r Iesu agor i llyged a dangos ei cyflwr a'i hafiechyd a delio gyda'r broblem. Ond efallai bod na rywun yma sydd wedi gweld rhywfaint o'i pechod ers yn hir. Ond nid yw'n amhosib. Yn fwy tebygol efallai, rhai ohonoch chi sy'n cael eich magu ar aelwyd Cristnogol ac wedi cael eich dysgu yn y capel ac wedi clywed yr efengil ac chi wedi efallai ers tipyn fod yn ymwybodol o'ch cyflwr. Chi wedi gweld rhywfaint o'ch pechod. Hyn sydd yn wir o bob un ein bod wedi'n genu'n bechaduriad. Ond efallai nid ydym wedi teimlo effaith hyn y boen yr ymwybyddiaeth, yr euogrwydd o bechod. Chi'n meddwl fydd rai yn cymryd yn ganiataol, pan yn blant bach yn cael eich dysgu eich bod yn bechadur. Mae'n swnio'r rhyfedd, allai ddim dychmygu mwyafrif o deuluoedd heddi yn dysgu plant nhw bod nhw'n bechaduriaid. Dyna'r trychineb. Fydd mwyafrif o deuluoedd heddi yn dysgu plant nhw bod nhw'n blant bach da. O, na chi bechod. Ond falle bod rhain o'ch chi wedi cael y fraint o cael eich dysgu o'r hyn sydd yn wir. Eich bod wedi'ch genu'n bechaduriaid. Ac eich bod chi wedi dysgu hynny a chi'n gwybod a chi'n cytuno gyda'r peth. Ond y broblem yw dydych chi erioed wedi teimlo'ch pechod. Chi erioed wedi weld i chi wedi dysgu fe, i chi wedi cymryd yn ganiataol eich bod yn bechadur ac i chi'n gwybod yr holl hanes yr ysgrythyr, ond ydych chi ddim wedi teimlo pwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd. Ond mae yna rhyw ddiwrnod wedi dod yn eich bywyd chi. Pan mae'r ysbryd glân efallai wedi'ch dwysbigo, wedi'ch cyffwrdd chi, ac i chi wedi dod i weld rhywfaint ar eich pechod, ac mae e fel mynyddoedd byd. Ac mae e'n pwyso.
Ac i chi yn ei deimlo fe. Ac i chi ni weld falle bod yn lleddfu rhywfaint, ond mae'n dod yn ôl, a mae'n dod yn ôl ac yn ôl. Oes na rai yma sydd yn teimlo felly, rydych wedi teimlo'r pwysau yma reogrwydd. I chi ni cael y cipolwg o'r hyn sydd yn wir ohonoch chi, a hyn yw eich heiddiannau chi. Efallai bod wedi para misoedd, efallai fel y ddynes hon, 12 mlynedd o ddioddef ar gyhoeddus o bechod. Nag yw hwnna'n bosib. Mae yna rhai sydd wedi cael eu magu ar aelwydydd Cristnogol, ac efallai bod yna rhywbeth wedi cyffwrdd nhw, fel y plan yn blant, neu yn ei harddegau, neu'n tyfu'n hun, ac y mae'r pwysau yn tyfu'n fwy, ac mae'n para, blwyddyn ar ôl blwyddyn, mae'r euogrwydd yn brifo ac yn tynnu chi lawr, ac does dim heddwch gyda chi, ac ych chi'n trio perswadio chi'n am bod chi'n iawn, bod chi'n credu, ond mae'r pwysau'n lletho. Ac i chi di ymdrechu delio gyda'r pwysau a'r reogrwydd a'r afiechyd angeuol yma o bechod. Fel y wraig yma, beth nath y wraig yma am 12 mlynedd, fe deithiodd hi siŵr o fod at wahanol doctoriaid ar hyd a lled y wlad. Fe wariodd ei harian yn ymdrechu gwella, ond oedd dim un yn gallu helpu. Ond nid yna ddarlun o rai pobl yn ysbrydol. I chi wedi trio gwella eich hunan. I chi wedi trio mynd o un lle i'r llall i wella eich hunan. Rai pobl yn mynd o gapel i wella ei hunan, ac i leddfu ar y boen yma sydd ynddyn nhw, yr euogrwydd yma, yr afiechyd o bechod. Yn gyntaf, efallai ar eich pen eich hun, chi wedi ceisio gwella eich bywyd yn ddyddiol, trwy wneud addunedau ac ymdrechion i ddelio gyda'ch tymer, i ddelio gyda'ch personoliaeth. Chi'n ceisio disgyblu'r tafod, ac i chi wedi trio gwella bob dydd, trio eich gore i osod eraill yn gyntaf. Yna beth sy'n dod, mae balchder yn dod i mewn ac yn sbwylo'r cyfan. Ac yna falle bod blwyddyn arall oedd fynd, a chi'n meddwl, dwi ddim gwell nag oeddwn ni o'r blaen, ac mae'r boen yna dal yn fy enau di, a mae blwyddyn arall yn mynd, falle 12 mlynedd yn mynd, fel y ddynes yma, yn dioddef o afiechyd. Falle bod chi wedi dechrau teimlo'r bloen pan o'ch chi'n 12 mlynedd oed, ac nawr falle be fydde hwnna 12 ac 11, 23 falle, neu pan o'ch chi'n 7 mlynedd oed, 11, 12 mlynedd wedyn ni chi'n dal, mae'r euogrwydd dal yna, falle rhai pan o'ch chi'n 20, a nawr chi'n 32. Sa'n gwybod? Ond yma'r pwysau yn llethol, ac chi wedi trio gwella chi hunan, chi wedi trio fod yn grefyddol, chi wedi trio holl bethau, ac ar ôl methu, chi'n troi at bethau eraill, chi'n troi at grefydd. Gall fod yn grefydd o unrhyw fath. Mae yna rhai o dos na. Mae yna rhai sydd wedi cael cipolwg efallai yn ei ffolineb yn troi at grefyddau eraill ac yn gweld, mae nhw yn cynnig rhywbeth, nid Cristnogaeth, nawr rhyw grefydd arall, ac i chi'n dilyn y gwahanol athroniaethau, chi'n adrodd cyfres o weddiau, i chi'n mynd ar berer undodau. Mae yna rhai ond maen nhw'n gorfod mynd i ryw wledydd pell. Ac maen nhw'n gweld, maen nhw'n cael y profiadau ysbrydol yma, maen nhw'n dweud, ac maen nhw'n mynd i'r llefydd mae'r pobl hynny yn addoli ar arogl darthau, ac mae'n braf, ac mae'r symlrwydd yna, ac maen nhw'n galw rhyw brofiad ysbrydol. A maen nhw'n chwilio am atebion amdanyn nhw hunan. Ac mae'r boen dal yno. Dwi'n gwneud dim byd. Mae'n eich chi deimlo well am yr eiliad, ond does dim heddwch yn dod. Ac yna maen nhw'n dilyn rhyw restr orchmynion, mynd i ryw seremoniau crefyddol, ond hyn sydd yn sicr, nid ydynt yn gweithio, falle bydd rhain dweud i bod nhw, petai nhw'n dweud y gwir, mi fydden nhw'n gorfod cydnabod, dyw e ddim yn gweithio, i ni'n gwybod hynny fel ffaith i chi, pam, gan nad yw o Iesu Grist. Pam i ni'n dweud hynny? Os mai nid Crist yw y meddyg, yna ni all weithio. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddweud. Fe yw'r ffordd, fe yw'r unig ffordd, fe yw'r gwirionedd, fe yw'r bywyd, fe yw'r unig ffordd. Mae fi yw y ffordd, wedodd e. Does dim ffordd arall at Dduw ond trwy fi. Ac felly ni'n gallu dweud yn awdurdodol ar air Duw, does dim ffordd arall. Ac os ydych chi'n mynd at unrhyw feddyg arall, ni fydd yn helpu chi. Fydd yn lleddfu ar y symptomau, ar y pryd, os oedd pentost ych chi, fe fydd y tawelwch yn lleddfu ar y pentost. Os fyddwch chi'n teimlo chydig bach o iogrwydd am rhywbeth, fe fydden nhw'n eich perswadio chi bod chi'n iawn, a bydd nhw'n rhoi rhyw atebion bach syml am drostro, ond nid yw'n delio a'ch broblem chi. Eich problem chi yw eich pechod. Go na dristwch, pan mae pobl yn mynd at doctoriaid eraill,
ac yn lle at y meddyg mawr yr arglwydd Iesu Grist. O, tystia miliynau i hyn nad yw yn gweithio, ac fe ddaw dydd lle bydd mwy yn gorfod cydnabod hefyd. Nad oedd yr hyn a wnaethant yn cyffwrdd â'u cydwybod nhw. Nid oedd yn lleddfu ar y boen, nid oedd yn delio â'i hangen, roedd dal gwacter yn eu heneidiau nhw. O, mor drienus yw eich cyflwr chi. Roedd cyflwr y ferch yma ni'n trienus iawn. Doedd dim gobaith. Doedd dim gwella. Bywyd o ddioddef a thlodi a gwrthodiad gan gymdeithas oedd yn ei gwynebydd hi. Doedd dim gobaith iddi hi. Roedd yn anobeithiol. Ond yn ymddangos yn anobeithiol. Dyna yw'r safle gorau i fod ynddi. Y man lle gwelwch nad oes modd troi at neb arall. Does dim lle gwell i fod. Os na rhywun fan hyn heddi sydd wedi o'r diwedd dod i'r fan lle fel y ddynes yma 12 mlynedd, dim arian ar ôl, dim meddyg yn gallu helpu, doedd dim gwyddonwr wedi meddwl am ateb i'w hafiechyd, ac dyna ble roedd hi, doedd dim goleuni i weld, ac felly doedd dim gobeith arall, ac mae'r unig un gall helpu nawr oedd Iesu Grist. Dyna oedd y sefyllfa hi, a dyna'n gobeith ni, yw bydd na rhywun fan hyn wedi dod i'r man honno, lle chi'n gweld mae dim ond un ateb sydd, ac mae Crist yw hwnnw. Wel, yn ail, symud yn ymlaen te, beth am y ffydd syml yma? Wel, roedd y wraig yn ofnus ond oedd hi. Efallai bod y disgrifiad yma'r wraig yn disgrifiad o rywun fan hyn. Dwi ddim yn mynd i fod yn disgrifiad o brofiad pob un, achos nid pawb sydd ar un personoliaeth, ond efallai bod na rhai yn debyg i'w wraig yma. Roedd hi'n ofnus, roedd hi wedi dioddau llawer, doedd dim hyder ganddi yn sicr. I chi'n gallu teimlo hynny yn y darn yn yr ysgrythyr, nid oedd am dynnu sylw at ei hun. Roedd hi wedi cael ei gwrthod gymaint gan y byd crefyddol, gan gymdeithas, siŵr o fod gan deulu a phawb a phobeth. Roedd hi wedi dioddef cymaint. Doedd neb eisiau bod yn agos i'r ddynes yma, ac felly doedd hi ddim yn berson hyderus iawn. Doedd hi ddim yn mynd i ddod yn uchel ei chloch yn dweud dyma fi, dwi wedi cyrraedd, a pawb i symud o'r ffordd i fi cael siarad gyda'r Iesu. Dim byd o'r fath. Roedd hi'n ofnus. Roedd hi'n o cywilydd arni hi. Pam ddyle cywilydd fod arni? O ran ei natur, o ran ei hafiechyd hi, nid i bai hi oedd o ran hynny, ond mi fydde hi siŵr o fod wedi meddwl rywsyd ar ei dylunell, o dwi wedi gwneud rhywbeth, o mae rhywbeth yn bod, a does neb eisiau bod yn agos i mi. Roedd hon yn un heb hyder, roedd hi'n ofnus. Doedd hi ddim eisiau tynnu sylw. O, gyna beth oedd y sefyllfa, roedd na dorf. Llawer iawn o bobl, ac roedd yn ymdrech i'r ddynes gyrraedd yr Iesu yn y lle cyntaf. Efallai i ddod o gefn y dorf at yr Iesu. Dychmygwch y frwydr oedd i ddod o fanna at yr Iesu. Mi fyddai wedi ofni beth os byddai pobl yn ei beirniadu hi am ddod i ganol dorf, a hi wedi cael ei gwrthod gan gymdeithas. Beth os bys y pobl wedi troi arni a dweud pethau hyll amdani ac wedi dechrau gwawdio hi? Beth beth wedi sylwi arni a gweiddi a gorchymyn iddi fynd oddi wrtho? O, bydda yna lawer o ofnau a rhesymau pam na ddylse hi fod wedi dod at yr Iesu. Ond nid yw hyn yn wir o'r sawl sydd yn llwythog o dan pwysau pechod. Ond nid yw rhywbeth tebyg i beth oedd y ddynes yma'n ei brofi. Fe ddaw amryw reswm pam na ddylsech chi ddod at yr Iesu. Falle bod yna rhai fan hyn heddi sydd yn teimlo'r union rhan pethau yma. I chi'n teimlo yr ofn yma o ddod. Mae yna resymau gyda chi yn eich pen pam na ddylsech chi ddod at yr Iesu. Ac yna hefyd bydd yr un drwg yn dod gyda nifer o bethau i'r meddwl, i'r cof. Oes yna rhywun yma'n teimlo'r ofn o ddod ato, yr ofn, yr hyn a ddywed pobl, y gwawd eich bod chi yn dod ato. Efallai oherwydd eich bod chi wedi gwrthryfela cyhyd. Efallai, mi'n siŵr bod yna rhai fel hyn, efallai bod nhw wedi byw bywydau afradlon ac wedi troi cefn ar yr Iesu ac yn gwybod yn well. A chi'n bod dyna i falle un o'r problemau mwyaf i'r rhai sydd wedi cael ei magu ar ei lwydyd Cristnogol ac yna sydd wedi camu i'r byd ac wedi profi pob math o bechodau. Dyna i chi'r rhwystau bys
Sa'n ni'n tybio mwyaf i hun, mi fydden nhw'n teimlo'r euogrwydd a'r cywilydd a'r gweld be fydden nhw'n teimlo. O, stoi, pwy ydw i ar ôl clywed ac ar ôl credu'r pethau yma wedi troi cefn, pwy ydw i ddod at yr Iesu? Sym hawl dy fi ddod at yr Iesu? Bydd pobl yn dweud, o rwy ti wedi gwrthod, o rwy ti wedi gwawdio, o rwy ti wedi troi cefn, o rwy ti wedi gwrthryfela. Wedi'r holl galedwch sydd wedi bod yn fy mywyd, efallai byddwch chi'n dweud bod ofn i ddod ato. Falle bod rhai yn ofni dod gan ei bod wedi bod at lawer o feddygon eraill, fel y ddynes yma, a dim un wedi gweithio. A falle o'ch chi'n gwybod yr holl amser, yr efengyl sanctaidd yw'r ateb, a chi'n gwybod hynny. Ond efallai bod chi wedi mynd o le i le, crefydd i grefydd, o throniaeth i athroniaeth, capel i gapel, ac yn gwybod nad oedden nhw yn rhoi'r ateb i chi, ac os oeddech chi'n gwybod mae'r efengyl yn y Beibl sydd yn rhoi'r ateb i chi, ond i chi wedi gwrthod o'n nawr, i chi wedi dod a cydnabod y peth bod ofn ganddo chi ddod ato. Ofn y teimlad o ragrydd sydd yn eich calon. O, mae yna gymaint o resymau pam i chi'n credu na ddylsech chi ddod at yr Iesu. Mae e fel gwthio trwy'r dorf anferthol yma, ac mae yna rwystredi ri. O, mae yna ymdrech fawr i'r wraig hon ddod at yr Iesu. Dychmygwch yr ymdrech i hon ddod. Oedd rhaid iddi rhoi ei hofnau o'r neilltu. Oedd rhaid iddi wthio trwy'r dorf. Roedd yn ymdrech anferthol iddi berswadio ei hun i ddod ato. Doedd dim angen i neb arall i ddadlau gyda hi a'i rhwystro hi. Mi fydde hi wedi gallu rhwystro ei hunan. Dweud, o, dwi ry ofnus i ddod at yr Iesu. Pwy ydw i? All fod na rai yma sydd wedi meddwl sawl tro y byddant yn dod ato at yr Iesu, a dod efallai i siarad gyda rhywun am yr Iesu ac am eich pechod. Ydych chi erioed wedi bod yn y sefyllfa hynny lle chi wedi meddwl yn ystod yr oedfa mae rhaid i fi siarad gyda rhywun? Ac yna syth ar ôl yr oedfa mae yna rhyw rwystyr yn dod, mae yna rhyw ofnau yn dod, mae yna rhyw gryndod yn dod trostoch chi ac yn tynnu chi nôl ac yn peri chi newid eich meddwl. O, mae'r dorf yn anferth, mae'n anodd gwthio trwy'r dorf i gyrraedd at yr Iesu. Gymaint o broblemau personol, gymaint o ofnau. Ond chi'n bod gyda'r ddynes yma, chi'n gallu gweld y ffydd oedd yn ei chalon. Roedd hi wedi clywed am yr Iesu. Roedd hi'n gwybod mai hwn oedd ei hunig obaith. A gallech chi edrych ar ei ffydd mewn dwy ffordd. Gallech chi yn gyntaf roi clod, mae'n glodwyw, oedd iddi gredu y gall yr Iesu i achau hi. Mae hwnna'n rhyfeddol bod hi wedi credu hynny. Ac hefyd, allech chi ddweud, dyna chi clod bod hi wedi credu nad oedd angen cyffwrdd ar Iesu ei hun, ond y byddai gwaelod ei ddillad yn ddigonol. Byddech chi'n dweud, dyna chi ffydd. Dyna chi glodwyw. Fod i wedi meddwl, fedrai ddod, a sy'n angen i fi gyffwrdd ar Iesu. Dim ond ei ddillad, a dim hyd yn oed y dilledyn, y darn sydd yn ohongian ar waelod y dilledyn, a fydde fe byth wedi teimlo fe, bydde wedi gallu mynd oddi yno, o'r ganddi ffydd i gredu hynny, felly mae'n glodwyw ar un lefel, neu allwch chi fod yn feirniadol. Gallech chi edrych ar ei ffydd fel ffydd gwan. Oherwydd iddi gredu bod rhaid iddi ddod trwy y dorf yn y lle cyntaf a gorfod cyffwrdd ei ddillad. Pam oedd eisiau cyffwrdd ei ddillad? Oedd angen cyffwrdd dillad yr Iesu? Oeddi'r Iesu wedi cyfyngu ei nerth bod rhaid i chi gyffwrdd ei lawe, ei ysgwyddau, ei dalcennau. Oes rhaid i chi gyffwrdd ei ddilladau, ei droedau, ei esgidiau fe. Oes rhaid i chi gyffwrdd rhywbeth mae wedi cyffwrdd nag oes. Ac felly allwch chi ddweud roedd na wendid yn ei ffydd hi. Oedd hi wedi meddwl, wel mae rhaid i fi wneud rhywbeth, felly na i gyffwrdd ei ddilladau. Ac felly ar y lefel yna mae na wendid anferth yn ei ffydd hi. Ond pa bynnag ffordd edrychir ar ei ffydd hi, beth i ni'n gallu dweud? Roedd yno ffydd. So peidiwch â poeni os oedd e'n wan neu yn gryf. Roedd yno ffydd, ac roedd ei ffydd ymhle yn yr Iesu. Pa bynnag mor wan, pa bynnag mor ddiffygiol oedd ei ffydd hi, does dim ots
O, mae hwnna'n help mawr i bob un ohono ni. Achos falle bod rhai fan hyn gyda ffydd cryf iawn. Falle bod yna eraill ohonoch chi mwy fel fi, falle ar y degau sydd yn wan ambell waith. Ac yn grynedig. Ac amheuon, chi'n gwybod beth sy'n yn bwysig, a yw yn ffydd o ddifri. Ac dim ots beth mae'r ffydd o ran y cryfder neu'r gwendid, yma na ffydd, mae na arwydd o ffydd, a dyna beth sy'n bwysig, bod e'n wir ffydd, bod e'n ffydd iachusol, bod e'n ffydd achubol, ac mi roedd gan hon ffydd. Felly peidiwch â poeni os dylse hi fod wedi sylweddoli does dim eisiau mynd trwy'r dorf, fedrai gredu yno fe, ac fe fydd yn fach iachau. Neu os oedd rhaid i ni ddod â'i gyffwrdd, gallech chi dweud, beth yw'r ots os oes rhaid i ni ddod â'i gyffwrdd? Roedd hi'n credu y gallai'r Iesu ei iachau. Ef sydd yn achub, nid y ffydd, Iesu Grist sydd yn achub. Nid oedd hon am dynnu sylw at hi. Credodd y byddai'n ddigonol cyffwrdd ar dillad am mynd. Dyna'ch eiliad. Dychmygwch yr eiliad yma. Mae'r eiliad yma wedi digwydd yn hanes y byd. 2000 o flynyddoedd yn ôl, sydd ddim yn amser hir iawn nag yw. So chi jyst yn mynd nôl chydig o lyfrau hanes, dwi ddim yn hir pan i chi'n mynd nôl trwy'r cenedlaethau, i ddod nôl dim ond 2000 o flynyddoedd, dyw'r byd ddim yn hen ta beth. Beth bynnag mae gwyddonwyr yn ei ddweud. Maen nhw wedi cael yn anghywir. Dwi 2000 o flynyddoedd ddim yn hir, a dyma beth ddigwyddodd 2000 o flynyddoedd yn ôl, adnod 44, a ddaeth o'r tŷ cefn, ac a gyffyrddodd a gymyl ei wisgef, ac yn y fan, y safodd diferlif ei gwaed hi. Yn y fan. Iachawyd hi yn syth, o'r fath newid ryfeddol, yn syth. O chi sydd yn ofnus, chi sydd yn teimlo mor anodd yw hi i ddod at yr Iesu. Chi sydd yn teimlo'r cywilydd, yr hagryth, o'r holl esgusodion i chi'n gallu meddwl amdano sydd yn eich tynnu chi lawr. Ond o'r diwedd eich bod chi wedi gweld, rhaid i fi ddod ato, rhaid dod ato nawr, nid oes oedi pellach i fod, na bydd yn yr ein teimlo felly, rhaid i fi wthio trwy'r dorf, rhaid i fi ddod ato, rhaid i fi ymdrechu, rhaid i fi ddod at droed yr Iesu. Beth yw'r cyngor? Dewch ato felly yn llawn gwendid ffydd. Peidiwch â poeni os ydych chi'n credu bod eich ffydd chi'n rhy wan. Chi'n gwybod be, falle bod yn well bod chi'n credu bod eich ffydd chi'n wan, achos dyna'r cyflwr gorau fod ynddi. Achos os ych chi'n credu bod eich ffydd chi'n gryf, yna dydych chi ddim yn agos at yr Iesu. Ond os ydych chi yn grynedig ac yn llawn ofnau ac yn llawn teimladau o ragryth a cywilydd a be fi pobl yn dweud amdano chi a'r holl bethau yna chi'n gallu cael yn eich meddwl chi. Dewch at yr Iesu. Chi'n meddwl beth, nid eich ffydd sydd yn eich achub chi. Yr arglwydd Iesu Grist sydd yn eich achub chi. Ef sydd wedi wneud yn bosib i chi gael iachad i'ch enaid. Ef sydd wedi darparu'r feddyginiaeth. Ef sydd wedi tywallt ei waed ar y groes yn eich lle chi. Ef sydd wedi talu'r pris yn llawn am eich iachawdwriaeth chi. Dim ond codi golwg sydd rhaid i chi wneud. Dim ond dy'r unig beth sydd ei hangen yw edrych, cipolwg, codi'ch golygon ti at yr Iesu. Osgwyl yr arglwydd Iesu Grist yr olwg honno. Mae gyd sy'n rhaid chi wneud yw dyrchafu'ch llygaid chi mymryn. A bron iawn na fydda neb arall yn gallu dirnad bod chi wedi codi'ch golwg. Ond mae'r Iesu'n gwybod bod eich enaid chi yn codi'ch golwg at yr unig un sydd yn gallu iachau. Os cliw yr Iesu yr alwad o'r enaid, y cri gwan yna mae'n ymateb. A pryd mae'n neud hyn? Wel, mae'r gair yn dweud wrthyn ni yn syth, yn y fan ar lle. Yn syth, pan mae'n gweld bod yna gri o'r galon, pan mae'n gweld bod y golwg yn troi fyny, beth sy'n digwydd? Dyw'r Iesu ddim yn mynd i fod yn greulon ac yn dweud, wel, dwi eisiau gweld ffydd cryfach na hynny. Na, mae'n llawn trigaredd. Os yw yn ffydd o ddifri, os yw yn rodd gan Dduw, mae'n gweld, mae rydych chi yn pwyso'n llwyr ar yr Iesu. Mae'r daith at droed yr Iesu wrth ar galfaria yn un anodd yn diwe. Siaradwch chi gydag unrhyw Gristion fan hyn a mi fydden nhw'n tystio i'r ffaith o roedd y daith
at y groes yn un unig ac yn un poenus ac yn un anodd. Yn llawn llwyth euogrwydd pechod, ofnau a'r holl deimladau, mae'r rhesymau pam na ddylsech chi ddod at yr Iesu. O, mae'n anodd, ond peidiwch oedi, dewch ato tra ei fod yn agos, a thragellir ei gaelef, gwthiwch trwy y rhwystrau, gwthiwch trwy y dorf. Dyna be nath y wraig yma. Fe benderfynodd hi, dyma yw fy unig obaith. Mae'n rhaid i fi ddod at yr Iesu. O, gallai hi fod wedi cael ei achau o'r ochr arall i'r dorf, ond does dim ots. O'r oedd yr Iesu di caniatau iddi cael y frwydr bach ychwanegol, iddi fynd trwy'r dorf, ac yna gallech chi ddweud, wel o leia roedd gan i ddigon o ffydd i sylweddoli, does dim rhaid fi gyffwrdd ag na'i gyffwrdd a'i ddillad. O, dyna chi ffydd syml. Wel, yn olaf, beth am y trawsnewidiad llwyr yma? Adnod 45. A dywedodd yr Iesu, pwy yw a gyffyrddodd â mi? Ac a phawb yn gwadu. A dywedodd Pedr, a'r rhai oedd gydag efo feistr, y mae'r bobloedd yn dywasgu ac yn dyflino, ac a ddywedi di, pwy yw a gyffyrddodd â mi? A'r Iesu a ddywedodd, rhyw un a gyffyrddodd â mi. Canis mi a wn fyned rhinwedd allan ohonof. Wel, dwi'n credu bydd hwnna wedi tywelu'r disgyblion yn syth. Mi fydda wedi dweud yn gariadus, yn dyner, ond yn llawn awdurdod. Mi roedden nhw yn bod yn ffôl, roedden nhw'n dangos i diffyg dealltwriaeth nhw yn dweud pwy sydd wedi cyffwrdd o ti. Dylsen nhw fod wedi gwybod, mae'r Iesu mynd i wybod os oes rwy'n wedi cyffwrdd ag e. A mae'n mynd i wybod pwy yw nhw, mae'n gwybod popeth amdano nhw, pan fe sydd wedi creu nhw. Beth yw'r sgwrs bod e'n gwybod? Wrth gwrs fod yr Iesu'n gwybod pwy y gyffyrddodd e. Rhoddodd Crist y cyfle i'r wraig gyffesu. Dyna beth oedd e'n neud. Oedd e'n rhoi cyfle i'r wraig gyffesu ger bron pawb am y trawsnewidiad llwyr buanddi. Dyna chi drigaredd eto. Mae'r Iesu'n gwybod mae hon wedi cael ei gwrthod gan gymdeithas. Mae am helpu hi o ran hynny. Mae am i bawb i wybod mae hon wedi ei glanhau yn llwyr. Mae hi'n iach ac felly does dim rheswm i gwrthod i dim mwy. Mae chi drigaredd fod yr Iesu wedi rhoi cyfle fyna, ond mae yna fwy na hynny, fe roddodd ei gyfle iddi hi. Achos bod hi mor ofnus, mae rhai ohono ni ddim yn gallu sefyll o flaen pobl a siarad yn gyhoeddus. Mae rhai pobl o ran natur ddim yn gallu mynd lan a siarad â unigolion, maen nhw'n ofnus. Peidwch â cosbi'ch hunan am eich personoliaeth chi. Peidwch â cosbi'ch hunan bod chi ddim yn gallu neud be mae rhai pobl yn gallu neud. Doedd y wraig yma'n gymaint o ofn, roedd hi wedi cael ei achad, a fe ath i ffwrdd. Ond fe nath yr Iesu helpu hi i gyffesu. Achos mae'n anodd i gyffesu ambell waith. A mae'r rhai yn ffeindio fe'n anoddach nag eraill. Ond dyma i chi drigaredd. Fe nath yr Iesu helpu ddi ar yr eiliad cyntaf. Fe roddodd i gyfle iddi. A felly sut roddodd ei gyfle iddi? Fe ofynodd e, pwy gyffyrddodd â mi? Pwy sydd wedi cyffwrdd â fi? A fe gafodd ei gyfle i dystio i waith yr arglwydd yn ei bywyd. Adnod 47, a phan welodd y wraig nad oedd hi guddiedig. Ac oedd pawb wedi sylwi bod rhywbeth wedi digwydd. Hi a ddaeth dan grynu, ac a syrthiodd ger ei fronif, ac a fynegodd iddo, yngwydd yr holl bobl, am ba achos y cyfarthasau hi a gef, ac fel yr iachasid hi yn ebrwydd. Fe roddodd ei tystiolaeth o flaen pawb. Dyna chi gyfarfod tystiolaeth. Fe ddwedodd i pam yr oeddwn ni mewn angen dirfawr. Roeddwn ni yn dioddef o afiechyd corfforol ac ysbrydol. Roeddwn ni'n bechadur ac yn frwnt o ran corff ac yn frwnt o ran enau. O, roedd yn ddi yn llwyr arnau. Ac yna fe driliau Iesu i bob peth i wella. Ond methes i ond yna glywes i am yr Iesu a beth nes i. Fe nes i at yr Iesu ac fe nes i gredu yno fe ac fe iachawdd fi. Ond dyna yw tystiolaeth pob un Cristion. Os na fedrwch chi ddweud y geiriau hynny, yna dydych chi ddim yn Cristion. Ond os fedrwch chi ddweud, teimlais fe ogrwydd, fe weles fe angen, fe glywais am Grist, fe pwysais arno, ac fe faddeuodd y cyfan. Dyna'n syml yw tystiolaeth. I chi gallu rhoi'ch stori gwahanol mewn, a llenwi'r tyllau bach fan hyn fan draw, ond dyna yw hanes tystiolaeth pob un o blant yr Iesu. A dyna oedd ei hanes i. Ond nid oes yna le i rai tawel, a rai gwan, a rai ofnus.
Yn sicr mae yna le. Ac i chi ddod yn dawel bach, ond mae rhaid i chi ddod. A mae rhaid i chi ddod, a mae rhaid i chi gredu bod yr Iesu'n gallu iachau. Ond hefyd yr Iesu sydd yn rhoi y nerth i gyffesu ger ei fron. Chi bod i ni'n gwybod am yr adnod? Yn Rhufeiniau 10, adnod 9, mae os cyffesu ath enau yr arglwydd Iesu, a chredu yn dy galon i Dduw ei gyfodi efo feirw cadwedig fyddi. Nid proffes i ni'n sôn am fyna, chi bod mae'na berig fyna'n does. Fi'n credu bod yna rai pobl wedi camddeall yr efengil yn llwyr. Ac falle bod nhw'n camddehongli adnodau fel rhain. Maen nhw'n meddwl, os newch chi cyffesu, os na i broffes cyhoeddus fy mod i'n Gristion, yna Cristion ydw i. Na, dim dyna beth yw e. Achos mae'n dweud fan hyn, a chredu yn dy galon. I Dduw ei gyfodi efo feirw cadwedig fyddi, os yw'r ffydd yn achubol. Nid proffes, ond yma yna bwysigrwydd i'r cyffes ger bron pobl. Mae angen i wneud hynny, mae angen i ni cyffesu ger bron pobl. Ac falle dim ond golygu bod chi'n neud o flan canodd o bobl, ond falle i rywun bod chi'n dweud, dwi wedi credu yn yr Iesu, ond nid yna sydd yn achub, nid yna sy'n rhoi sel eich achubiaeth chi. Be sydd yn achub? Iesu Grist sydd yn achub, ac mae'r gwaith yr ysbryd glân ar y galon. Bod chi wedi dod yn llwythog ac wedi gweld yr Iesu ac chi wedi plygu ger ei fronef ac chi wedi ymddiried ei fod wedi maddau eich holl bechodau. Chi bod mae yna rybydd. Ni'n gweld mae yna fendith ychwanegol yn gyntaf yng ngeiriau'r Iesu adnod 48 yntau a ddywedodd wrthi cymer gysur ferch dy ffydd a ddiachal dos mewn tangnefydd. Wel, dyna i chi gysur. Yr oedd ganddi ffydd, yr oedd y ffydd yn rodd gan Dduw ei hun, fod yr Iesu wedi maddau iddi. Ac yna y mae'n dweud dos mewn tangnefydd, heddwch cydwybod, heddwch a Duw, ac yr oedd hi'n blentyn i Dduw. Dyna i chi eiriau, dyna i chi fendith, dyna i chi daith, ar gefn y dorf yn dioddef, ac o fewn eiliadau, yr oedd hi'n llawn ofnau, a oes gobeith i mi, a oes gobaith, a oes meddyginiaeth, a beth yr ateb ganon ni gyda? Oes mae meddyginiaeth. Beth bynnag mae'r un drwg yn dweud wrthoch chi, a'r dadleuon i chi'n dod i fyny, os dewch chi at yr Iesu, oes mae yna feddyginiaeth. Os o'r Iesu yn rhoi ffydd i chi gredu, fe allwch chi bwyso'n llwyr arno ef. Ac yna fe fydd yn dweud wrthoch chi cymer gysur dy ffydd a ddiachawd a dos mewn tangnefydd. Ond mae yna rybydd yng Nghaerdyw i'r sawl ohonoch chi fan hyn sydd yn gwrthod cyffesu Crist. Y sawl sydd â chywilydd ohono. Yn Luc pennod 9, un pennod ymlaen. Adnod 26, canis pwy bynnag fyddo cywilydd ganddo fi am geiriau. Hwnnw fydd gywilydd gan fab y dyn, pan ddelo yn ei ogoniant ei hun, a'r tad, a'r angylion sanctaidd. Mae yna chi rybydd. Mae yna ddydd yn mynd i ddod pan fydd yr Iesu'n dychwelyd. Ac fydd gan y mab cywilydd ohonoch chi. Ac fydd gan y tad cywilydd ohonoch chi, ac ynghlwyd yr holl angylion sanctaidd fydd cywilydd. Pam? Oherwydd i chi wrthod cyffesu'r Iesu. Chi sydd yn poeni gormod am eich ffrindiau chi. Chi sydd yn poeni gormod am eich cymdogion chi. Chi sydd yn poeni am eich teuluoedd chi. Beth maen nhw'n mynd i ddweud os do'n Gristion? Fyddai ddim yn gallu mynd gyda nhw i'r byd mwyach. Beth dwi'n mynd i golli mas? Chi sydd â chywilydd o'r Iesu, gallai'ch sicrhau chi fe ddaw dydd fydd gan yr Iesu, fydd gan y tad, cywilydd ohonoch chi, ac fe fydd na wrthodiad tragwyddol ohonoch chi. Ond does dim rhaid fe fod felly nag oes. Gan fod yr Iesu yn llawn trigaredd. Ac amser trigaredd yw heddiw. Tra bod anadl gennych eich bod yn troi ato. Dyna i chi galondid i'r sawl sydd yn ofnus. Cyn gadael yr adeilad hon heddiw, gallwch chi ddod a thrwy ffydd cyffwrdd ag ymylon gwisg yr Iesu.
Galwch arno ef ac yn syth y derbyniwch yr iachad yma, y tangnefedd i'ch enaid. Yn syth, fydd yn digwydd yn syth. Wrth bwyso yn llwyr ac yn unig ar fywyd marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, ac fe ddaw yr iachad ysbrydol yr ydych wedi bod yn dyheu amdano, ac fe ddaw yn syth i roi tangnefedd i'ch enaid. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am ffordd iachawdwriaeth. I ni'n diolch bod na iachad, bod na feddyginiaeth, bod na faddeuant. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio o byd ysbryd i yn gweithio yn nghalon rhywrai, y rhai sydd yn ofnus, y rhai sydd â llawn rhesymau pam na ddylsen nhw ddod at yr Iesu. O Dduw, i ni'n gweddio y down trwy'r dorf, ac y byddant wrth droed yr Iesu, ac y bydd heddwch yr efengil yn cael ei osod ar ei heneidiau, ac y bydd na lawenhau. Tyrd gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 521, 521 o ysbryd pur nefolaidd cyn elwi lawr i'r bedd, trwy ryw athrawiaeth hyfryd, gad i mi brofi o'th hedd. 521, gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.